A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Thumma salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Yang kita hormati bersama Bapak Camat Rokan 4 Koto, Pak Lurah, Pak Kades, Pak Kepala Dusun, RT, RW, Kayu Godang dalam Negohi, Tompek Masyarakat Balindung. Kemudian yang kita hormati bersama para alim, para ulama Sulu Negohi dalam kampung, Tompek awak Batanyo menerangi awak dalam golop. Kemudian yang awak hormati bersama para nenek mama yang ditinggikan saranting, didulukan salangkah, contoh bagi awak cucu kemenakan. Kemudian para pemuda pagar negeri, ibu-ibu yang doanya diijabah menembus langit, karena doa omak-omak tu ijabah. Kalau le mak-mak mengecek, apalagi tentang anak-anak awak, doakanlah selalu yang terbaik. Puji dan syukur tentu hanya milik Allah. Salawat dan salam buat junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Pagi ini, subuh ini, sebelum awak melangkahkan kaki ke kebun, ke ladang, alhamdulillah kita sudah mendahulukan langkah kita ke masjid. Sebelum piti awak belanjukan ke kodai, ke pasau, sudah kita dahulukan bersedekah di masjid ini. Ini langkah-langkah awal dalam kehidupan kita. Subuh ini kita ingin bercerita sedikit tentang di mana suatu saat nanti kita akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala setelah sekian lama kita dikubur. Kemudian setelah tiupan trompet yang kesekian kalinya, maka Allah akan bangkitkan kita semua dalam keadaan tertunduk. Kondisi ketika itu, yang laki-laki dibangkitkan seperti kakek kita Nabi Adam alaihissalatu wassalam, samo godang sado, ndak lain yang semekot, ndak lain yang tinggi deh, samo. Kemudian ibu-ibu dibangkitkan pula laksana Siti Hawa, sama bentuk kesodo. Yang membedakan kita ketika itu hanya amal ibadah kita. Maka kondisi kita, qulubu yauma izin wajifah, hati awak ketika itu muncul rasa takut, ndak le tompek balindung. Kalau dulu mbek salah awak bisa awak mondok, bacito orang tentang awak bisa awak sogah. Di saat itu ndak bisa menyogale. Di saat itu ndak ada dinding topek balindung, sadolah nampak. Maka yang bisa hanya awak lakukan hanyalah absaruha khasi'ah, menunduk malu saja oleh. Menunduk. Kenapa menunduk? Karena rasa malu tu lo tak di muka. Kalau awak anak awak bersalah, mbek salah awak, yang awak ondok ngapa mak?
muko jadi jolena ke mana muko amak kena mak latang maka muko ketika itu tertunduk ke sado. Kenapa? Karena semua kita merasa ndak lepona yang ndak basalah awak sugang jur. Keberuntungan kita hari ini karena aib kita belum dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala. Siapapun kita, nak tokoh masyarakat, nak para alim, nak para ulama, nak nenek mama, nak cucu kemanakan, nak pengurus masjid, nak siapapun awak sado, awak kau manusia, pasti leh hilap, pasti leh salah. Cuman de olun leh je mau ki gini kanya. Ketika dibuka aib awak ke sado, nak tolok dia awak mangkit muka ketika itulah. Maka absaruha khasi'ah, sadonya tertunduk malu ketika itu. Maka di saat awak tertunduk dalam kegelapan waktu itu, ingat mak, di akhirat tu ndak le matahari, ndak le bulan, ndak le bintang lah, golok ke sodo. Yang menerangi hanyalah amal ibadah kita. Banyak amal ibadah kita, maka teranglah sekeliling kita. Tapi kalau ndak le amal ibadah awak le, maka golok awak. Tapi sekecil apapun, famay ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, sekecil apapun amal ibadah kita ketika di dunia, pastikan nampak cahaya ketika itu. Dalam golok tu le senter kocok segodang kuah nyalonya, itu perlu ketika itu nampak ke mana arah akan dijalani. Wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Tapi sebaliknya, sekecil apapun kehilapan, kesalahan, dosa-dosa kita akan nampak pula di situ. Maka ketika ketakutan tiba, mata sedang tertunduk, golok tak bisa menengok ke mana-mana. Kemudian di saat itu disediakanlah oleh Allah Subhanahu wa taala mizan, tompe awak apa nama tu, metong amal-amal ibadah awak, namanya timbangan. Di saat timbangan sudah dihadirkan di hadapan kita pun dibentangkan pula yang namanya catatan amal ibadah kita. Yang beruntung diserahkan dari sebelah kanan, yang rugi diserahkan di sebelah kiri, kemudian dibontang di hadapan kita. Tak satu pun yang terlewatkan di sana. Bahkan kalau manusialah yang menghitungnya, ribuan tahun tak selesai dah. Hanya Allah yang bisa menghitungnya ketika itu. Dan satu lagi, nafsun an nafsin, pada waktu itu ndak ada orang yang mau membela awak lah masing-masing. Laki ndak takon nang di bini, bini ndak takon nang di laki, omak ndak takon nang di anak, anak ndak takon nang di omak lah. Tetangga ndak takon nang di tetangganya. Bukan persoalan ndak takon nang, persoalan ndak bisa memperdulikannya lah. Sedangkan awak masing-masing je ndak terperdulikan ketika itu lah. Apalagi orang lo nak awak pedulin. Wala adalun, dan tidak ada balasan ketika itu, tidak ada. Sogok menyogok, penyogok dia pun dakwah nawa ketika itulah. Salah benar, dan keduanya dipertimbangkan. Kalau di dunia kau mak salah cik nen salah, dia tengok ada orangnya, nan bono awak ndak tengok ada orang lah. Ya kan? 10 elok amat-amat, cik salah awak, mana yang ditengok ada orang pak? Nencik cakap tengok. Ketika itu tidak seimbang seluruhnya. Eloknya dia tong, buahnya pun dia tong juga. Hadirin wal hadir rahimakumullah. Maka ketika itu hanya dua yang wak harapkan ketika itu lah pak. Walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim. Ketika itu mata-mata awak, kepala-kepala awak lah tertunduk, apalagi para pendosa. Maka ketika itu awak katakan, Rabbana absarna wa sami'na, ya Allah lah nampak dek kami dunia, azab akhir zaman tu, akhirat tu. Ya Allah lah nampak dek kami padang mahsyar tu. Apa nak awak minta ketika itu mak? Farji'na, balik kami ke dunia, balik. Kasih kami kesempatan kedua kalinya. Tapi ini sesuatu yang tak mungkin. Tapi walaupun itu tak mungkin, ada harapan kedua yang mesti kita dapatkan ketika itu. Dan awak buah-buih untuk mendapatkan itu. Apa itu yang kita raih dan yang kita kejar ketika itu? Adalah syafaat, pertolongannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa kelilingi wa kojau Nabi
entah di mana posisi Nabi, berupaya kita mendekati Rasulullah SAW. Maka Rasulullah memberikan syafaatnya. Ke siapa? Kepada orang yang selalu menyebut namanya, bukan orang yang mencaci makinya. Nyoleh awak yang kodok menyebut nama Nabi, kolelo mencacinya. Kepada siapa syafaat Nabi ini diturunkan? Kepada orang yang mencintainya, bukan kepada orang yang menghinanya. Kepada siapa? Kepada orang yang merindukannya. Amak-amak pernah rindu, mak? Pernah amak-amak rindu? Pernah? Pernah rindu tak, mak? Pernah. Ke siapa awak paling rindu? Ke siapa? Apa-apa pernah rindu? Ke siapa awak rindu, mak? Pak? Ke omak, ke ayah. Jauh awak muantau tan, lope ke Bangkinang tan, lope ke Pokan tan, lope ke Malaysia. Apa dek pulang awak jongok rokan ke balik, mak? Dek lady omak juaya leh. Kalau ndak le omak juaya leh, ndak tajongok le mak. Sekali setahun pulang kampung lah mak lewat. Karena spirit pulang kampung tu ada pada rindu kita pada omak juaya awak. Dek kocok awak di godang deh le, la godang deh awak digumbimbing ke guru mengaji, diantar awak ke sekolah. Ya kan? Ditunjuk jalanan elok, jalanan bono, rindu awak ke omak ke ayah awak. Syukur ketika omak ayah awak lelek jongok, karena omak ayah tu doanya adalah pintu surga, diijabah oleh Allah. Tapi bagi awak yang tak leh omak jaya leh, menukik pun awak langit ketujuh kan, ndak akan dihiduin Allah Subhanahu wa taala leh. Menyosal pun awak ndak akan dihiduin omak ayah awak dari Allah taala leh. Karena memang hidup tu hanya sekali. Syukur awak bisa berdoa. Kalau ndak, apa yang kau kirim kepada ayah bunda kita? Rindu pada ayah bunda kita. Selain kepada kau mak ke ayah, siapa awak rindu le mak? Ke anak. Wa anton anak ke pesantren lah, kuliah pulaunya di Pekanbaru. Ketika awak makan daging, ndak tak makan dah mak. Apa sebab terfikir dah awak? Anak dan makan ndak di sitan. Malam hari awak nak lolok, ndak terlolong mata dia. Apa sebab? Anak dan tak terlolok, ndak terganggu dah orang tak cendu apanya kini. Ya kan? Jauh anak awak tan lope ke Padang bagai. Ketika awak nak belanja, terfikir dah awak, deh anak dan sok nak bayar SPP. Ndak jadi bertahan selera mak. Ketika nak moli baju bau, makan lomak, bersimpan peti untuk anak. Tiba ketika longang tertitik mata awak. Ya kan? Rindu ke anak. Pernah ndak awak rindu cendoku ke Rasulullah, Pak? Pernah ndak? Rindu awak ke Nabi, ucapkan solawat, tanda awak rindu sampai meniti ngayu mata pun anda. Nah, orang yang rindu kepada Rasulullah, apa tanda? Pertama, man ahabba syai' fakathiru zikruhu. Barang siapa yang rindu pada sesuatu, maka selalu menyebut namanya. Kadang-kadang tebok ke dalam mimpi, nama cucu, nama anak, tersobui-sobui dawak dalam mimpi kadang-kadang kan. Ponan tak tersobui dawak nama Rasulullah, jenkan dalam mimpi, dalam jago je kadang-kadang tak lupa awak kadang-kadang. Ya kan? Padahal mimpi yang asli itu hanya satu, yaitu mimpi bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mimpi jumpa dengan naya, joma, kawan, itu duplikatnya aja. Bahkan kadang-kadang iblis pula kadang-kadang yang menyerupai. Tapi berjumpa dengan Rasulullah itu asli. Maka sebutlah nama Nabi menjelang tidur kita. Insya Allah tidak akan mimpi buruk wak lemak. Amin Allahumma amin. Kemudian untuk siapa syafaat Nabi ini? Tentu adalah untuk orang yang menghidupkan sunnahnya Rasulullah SAW. Subuh ini cukup satu sunnah Rasul yang perlu kita baca, yaitu bahwa tradisi Nabi itu selalu mempertahankan wuduknya. Maka kalau awak masuk suluk, Pak, sebelum diajar berzikir, apa diajar dek guru awak dulu? Berwuduk dulu, bersuci dulu. Maka Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, kenapa berwuduk ini perlu kita baca? Sebab awak berwuduk hanya ketika diwajibkan saja.
Bila nak sembahyang kau doa wuduk, bila nak mengaji baru berwuduk, bila nak masuk masjid baru berwuduk. Padahal berwuduk ini hukum dasarnya adalah sunnah. Kalau nak sembahyang dia wajib, kalau nak masuk masjid wajib. Ketika sunnah kau yang tak pernah awak lakukan, bahwa wuduk yang kita lakukan selama ini adalah wuduk yang wajib, bukan wuduk yang sunnah. Yang mana wuduk yang sunnah? Ketika nak ke pasau berwuduk awak, ketika nak pergi ke kantor berwuduk awak, ketika nak ke sekolah berwuduk awak, ketika nak ke ladang wuduk awak, ketika awak nak ke tengah sawah berwuduk awak. Di situ tu lo tak wuduk sunnah tu. Kalau wuduk untuk solat itu wuduknya wajib. Karena kalau tak wuduk tak sah solat kita. Apa untungnya berwuduk? Pertama, akan dibangkitkan oleh Allah kelompok orang-orang yang rajin berwuduk ini, namanya satu barisan besok, nama kelompoknya Warru Muhajjalin, bercahaya bersinar menerangi sekelilingnya. Contoh bulan purnama di malam gelap gulita. Ndak le matahari le bulan purnama. Contoh tu wajah awak, posisi awak, anggota-anggota wuduk awak bersinar besok di akhirat. Sementara yang lain gelap. Dan pastilah kelompok ini tujuan akhirnya adalah surga, pasti. Kenapa? Karena orang yang berwuduk pasti menjaga auratnya. Awak kalau lah wuduk pak, besud anak gadi di topi jalan salam ya, wa ulun tak tangan pak, wa ulun apa sebab? Karena kita tak berwuduk, tak lain awak jagor. Tapi kalau awak berwuduk, maaf apa lah wuduk tadi? Kan contohnya awak lah, ama-ama pun betul pula. Kalaupun nak salam je tetangga awak, nak salam je laki awak, tentu boleh. Kalaupun tak kan boleh, tentu mau oyo dan lau wuduk. Kenapa? Karena ada yang kita lindungi, ada yang kita pertahankan. Kendak berwuduk awak ada sembarangan jawabnya. Pakai ke pasau baju pendek. Kenapa? Karena tak takut awak disinggung di orang. Tiga hal ibu-ibu, kalau laki awak lah sudah bawa berwuduk, laki awak nak pergi ke ladang, nak pergi ke kebun, nak pergi ke kantor. Nak menyentuh istri awak pak, kalau lah wuduknya, awak lah wuduk, ada tiga yang tak batal wuduk pak. Di awak singgung tu, anggota nan tiga kau, tak batal wuduk dah. Maka ketika lah wuduk, nan tiga kau aja disinggung pak, yang lain jan. Pertama, rambut. Kalau awak sentuh rambut istri awak pak, sementara awak lah wuduk, itu tidak batal wuduk awak dah. Awak pun ibu kalau nak menyentuh laki je, janggut je lah pegang. Sebab megang janggut laki tidak batal wuduk dah. Yang sifatnya bulu-bulu, janggut, jambang, kumis, kumis abang kau. Itu tidak batal wuduk dah. Yang kedua yang tidak membatalkan wuduk ketika kita sentuh istri atau suami kita, kuku. Dia alui kuku kau kan dia nak batal wuduk dah. Tapi kuku jenta singgung kulit. Maka menyentuh kuku istri itu tidak membatalkan wuduk. Yang ketiga yang tidak membatalkan wuduk adalah menyentuh gigi. Iya memang contoh tu kan. Kalau gigi istri kita sentuh, gigi suami kita sentuh, itu tidak batal wuduk. Bang jempai kau jolu. Apa tu? Ada lada di gigi abang. Awak cukyong pi giginya, itu tidak batal wuduk. Ya kan? Nah, siapa tahu. Maka yang tiga ini saja yang tidak membatalkan wuduk. Oh kok nak salam jawab jo laki jo orang rumahnya. Salam malah, tapi sudah tu wuduk balik. Nah, wuduk balik. Itu yang pertama. Yang kedua, apa keuntungan awak mempertahankan wuduk? Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah sayang ke orang yang bertobat dan Allah sayang kepada orang-orang yang senantiasa mempertahankan wuduknya. Sayang Allah Ta'ala. Panggil awak ada polisi, wuduk lu pak. InsyaAllah sonang urusan awak beko. Imbau ada pak camat, ada pak lurah, ada yang bermasalah mungkin kan. Nak bau diong duduk je ni mamak bagi. Berwuduk awak. Monang awak cik. Orang dia tak berwuduk, awak berwuduk. InsyaAllah Allah sayang ke awak. Maka kemana pun awak, apapun undiang nak dikojong, maka pertahankan wuduk. Wuduk ke kunci. Orang yang berwuduk Allah sayang. Apalah yang ketiga, orang yang berwuduk tidak akan mimpi hantu dah pak.
Maka awak lolok pun tak awak berwuduk masalah. Beko batal dek lakinya. Persoalan batal beko tu beko. Yang penting wuduk awak dulu sebelum naik ke tempat lolok awak. InsyaAllah ndak le mimpi ndak le mimpi kau jolek, ndak le mimpi tangko imau, ndak le. Kau apa ndak le mimpi tangko ubek kau jolek, mimpi setan bagai. Sebab amat ndak pernah wuduk menjelang tidur. Ke depan kita buat tradisi ini. Amalan yang tak perlu awak baca hanya ketika batal ulang balik. Jangan tak asuk nak mempertahankan wuduk merah menahan nak buang air godang. Tak boleh dah, makruh hukum. Kalau nak buang angin, kalau nak buang air godang, kalau nak buang air ketek, lopen ajalah. Tapi setelah itu kembali kita berwuduk. Amak-amak kalau nak berwuduk apa mulai pertama dulu? Apa yang pertama lakukan dulu? Yang wajib-wajib aja dulu. Nah, tak usah yang sunnah-sunnah panjang awak baca kan. Baca niat. Niat tu cukup pun di hati. Tak pun awak baca, tak dapat, tak masalah, cukup di hati. Jadi orang yang berwuduk kau berosi hati, Pak. Hati dan diberosiong dulu. Nyu wuduk kau apa yang dibuang? Hadas. Bukan najis. Ada 5 rukun, ada 5 syarat kalau nak sembahyang. Pertama, bersih dari hadas besar, hadas kecil. Hadas kau Pak, beda dengan najis. Kalau najis tu nampak dari mata, babaun dari hidung, bisa dipegang. Dan wajib buat basuh tontang nang konei dua aja. Konei kaki dek ci ayam, berosiong kaki. Terpegang ci ayam dek tangan, berosiong tangan. Tapi kalau wuduk beda Pak. Buang air, buang angin awak di bawah, yang awak basuh apa Pak? Muka. Iya kan? Sudah awak buang air ketek awak basuh karena najis. Tapi sudah tu ketika wuduk apa yang awak basuh? Muka. Iya kan? Tak sama najis dengan hadas. Kalau hadas di mana koneng itu yang awak basuh. Kalau hadas tak. Karena hadas tak terlihat oleh mata, tak bisa dipegang oleh tangan kita. Tak babaun di hidung awak depan. Tapi persoalan rasa. Loda awak, soda awak kalau tak awak berwuduk tu. Amak-amak berhadas besar. Citunjung mana hadas besar amak-amak dah. Tak nampak roh. Kalau najis nampak. Tapi jak cik kau bawang mana? Okey, nampak barang. Tapi hadas tidak nampak. Karena hadas itu adalah sifat. Ini rasa. Maka yang awak berosiokan dalam wuduk itu adalah sifat-sifat awak. Ketika awak nak berwuduk, bolo hati dulu. Maka berosiong sifat-sifat buuk di hati awak. Maka orang yang selalu berwuduk, tidak lagi seuzon. Tak ada siriknya, tak ada dongkinya. Apa sebab? Sudah dibersihkan dengan wuduk-wuduknya. Maka orang yang sirik, orang yang dongki itu jarang berwuduk. Kalaupun berwuduk hanya untuk yang wajib saja, bukan untuk yang sunnah. Yang kedua, ketika niat lawak baca, apa yang awak basuh lemak pertama kali? Muka. Maka orang yang berwuduk mukonya kau berosioh. Nyapa dek muka yang pertama? Kalau orang sonang hati kawak apa nama tengok tanda? Tangan, badan, kaki atau muka? Muka. Orang sonang hati dia awak tengok muka, jonio muka. Kalau orang bonci dia awak apa nak tengok mak apa tanda? Di mana tanda? Di muka, masam je pun tu. Iya kan? Kalau orang bongi ke awak apa tanda? Muka merah. Maka muka ku perlu dibasuh dulu. Nyo banyak juga orang ni hitam mukanya mak. Tapi sonang hati wak nyongok dia. Sojuk ke kira memandang. Itu muka-muka yang selalu berwuduk. Banyak je orang putihnya Pak. Tapi nak nyelero nengok muka tu dah. Karena mukanya tak pernah kena air wuduk. Maka bukan persoalan warna kulit, tapi persoalan auranya itu keluar. Kenapa ada auranya? Karena dia selalu berwuduk. Bukankah Rasulullah SAW katakan at-tuhuru syatrul iman, berwuduk, bersuci itu sebahagian daripada iman. Kalaulah berwuduk awak tanda nak semayang tu awak. Kalau awak nak berwuduk berarti
tanda awak ingin menjaga aurat kita. Kalau orang tak berwuduk, tak jaga solat, tak jaga hati, tidak jaga auratnya dan lain sebagainya. Maka yang pertama yang awak lakukan ketika nak berwuduk setelah berniat adalah mencuci muka. Karena di muka ko umpu dosa ko di siko mak. Selain muka, apa dosa yang ada di muka le mak? Mato tu di muka je lo tak. Olun sobui dek mulut le mato lah nampak dia dulu. Ya kan? Dosa mato nam. Sudah tu yang di muka ko je sumber dosa apa le mak? Mulut. Di muka je bau. Maka muka ko tu yang paling fatal wak basuh. Ama-ama kalau terbuka pakaian wak dipasau, apa nama tutui? Apa-apa terbuka pakaian wak pak ken sawung wak dipasau, apa nama tutui? Muko. Nyukok nampak di bawah ada orang yang lain, tapi awak berharap muko nak tahu dulu. Tak siapa lagi ada tu deh. Ada orang jatuh terbuka ken sawung dipasau. Siapa? Entahlah. Muko dan wak ondong dulu. Iya kan? Ndak yang lain waktu tutui deh muko. Karena rasa malu itu letaknya di muka. Bapak Ibu hadirin ulah hadir rahimakumullah. Mulut apa pula dak di muka? Apa dak godang dosa? Karena memang dikatakan oleh Rasulullah SAW, mulut itu tanda awak beriman, tanda awak orang Islam. Al muslimuna man salimal muslimuna min lisanihi. Orang Islam itu adalah siapakah yang dosa beda dengan orang Islam? Orang yang selamat dari kejahatan lidahnya. Selamat orang lain dari kejahatan lidahnya. Itu tanda awak Islam. Kemudian mulut juga tanda orang yang beriman. Man kana yu'minu billahi wa bil yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Barang siapa yang beriman kepada Allah, beriman pula kepada hari akhir, maka dia yang berkata yang baik-baik saja. Kalau tidak bisa berkata yang baik-baik, cukup diam saja. Mulut juga. Orang kalau lah bongi kawak merah muka. Sudah tua apa dan wak tengok tanda bongi lemak. Merah muka. Apa tanda bongi sudah tulis? Mengalir tangan oleh. Ya kan? Tangan oleh. Maka orang yang berwuduk setelah mencuci muka, yang dicuci adalah tangan. Insya Allah tangan yang selalu melompong bini, itu tanda tangan tak pernah berwuduk. Iya kan? Tangan yang selalu mengambil harta tetangga, itu tanda tangan tak pernah berwuduk. Maka kalau awak rajin berwuduk, tentu awak jaga kesucian tangan kita. Bukan hanya kesucian wuduknya saja, tapi kesucian sifat dan sikap-sikap kita. Karena yang dibersihkan adalah hadas. Hadas itu adalah sikap dan perbuatan kita, sifat-sifat kita. Orang kalau bongi tokak, nyi Nabi apa mak? Bok duduk. Kalau bongi sedang duduk, bok guliang. Kalau bongi guliang bok duduk, sudah tu nak togak dia dah. Kalau nak togak, tu ngojo dia dah mak. Maka kalau bongi duduk, bongi togak bok duduk, bongi duduk bok guliang. Bongi je guliang le, bok lolok. Jago, bongi je le. Maka bok berwudu. Kenapa? Karena setan itu berasal dari api, maka api bisa dipadamkan dengan air. Kalau bongi apa-apa sok jadi siram mak. Tambah bongi ya, tapi som berwuduk. Wuduk lah wuduk dulu. Kau bondiang awak tanya. Bondiang awak dalam rumah tangga, langit suasana, wuduk luak. Kalau lekan langit soalnya, tidak bisa bondiang berwuduk lu. Sudah berwuduk bondiang awak tanya. Lah, cenut tu jalur. Kemudian tangan lawak basuh, sifatnya pun laborasio. Apa yang awak berasio yang sudah terlemak awak basuh? Kepala. Ya kan? Nyapu dek copek naik tensi awak. Apa dek copek naik dalam awak ketika ada masalah. Kepala pun tak pernah berbasuh dengan air wuduk. Diredam dengan air wuduk. Coba awak berwuduk. Kok bongi awak angin awak pulang tang ladang, bok mandi. Hilang komak kan pak. Maka ketika awak naik emosi awak, bok berwuduk, basang kepala. Insya Allah turun tensi awak cakap balik. Maka copek-copek berwuduk.
Terakhir, kalau awak sedang bongi, awak sedang dak elok, maka berwudu. Dan yang terakhir kita cuci adalah kaki. Maka kaki yang rajin ke masjid adalah kaki yang rajin berwudu. Kaki yang melangkahnya baik pastilah kaki-kaki yang rajin berwudu. Tapi kalau ndak elok langkah kaki dah, berarti itu langkah kaki yang tak pernah berwudu. Bapak Ibu hadirin wa hadirat rahimakumullah, sampai di situ pertemuan kita. Kalau ada mama yang nak bertanya silahkan dulu. Ada soma? Lepas? Bapak ada so? Boleh Pak. Silakan. Pak Ji silakan. Saya bertanyakan kalau Iya. bertanyakan masalah waktu sholat. Iya. Lawak ngecek ke subuh itu dari Mano, kemudian sampai di Mano. Iya. Sebab kebanyakan waktu ngeceknya pagi. Iya. Jadi kalau pagi namanya berarti lah terbit matahari. Terbit matahari. Kalau terbit matahari pagi namanya Iya. subuh kan. Nah. Jadi awak kalau dalam subuh dalam sholat kan sholat subuh. Kalau pagi ya perlu sholat ini. Sholat pada subuhi kan? Lah tentu dah Pak sama-sama menanyakan. Waktu sholat tu dibagi-bagi. Ada waktu sholat namanya waktu sholat tu namanya sholat waktu afdal. Ada namanya waktu ikhtiar. Ada namanya waktu tahrim. Kemudian kalau sholat zuhur 5 pembagian waktunya. Kalau subuh cukup 3. Jadi sholat subuh itu bukan jam patokan kita, tapi adalah terbitnya fajar yang kedua. Kalau fajar yang pertama namanya fajar kizib. Fajar kedua itu yang disebut dengan fajar sodik. Maka di situ baru masuk waktu subuh, dan di abdulnya sholat itu di awal waktu. Pertengahan waktu namanya waktu ikhtiar. Ada kesempatan awak di motor bau ulun le masaji besu oleh, maka menjelang besu masaji itu ikhtiar nama. Ada waktu ikhtiar. Tahu ujung-ujung menjelang terbit matahari itu waktu tahrim. Le waktu le tapi lagak haram-haram. Jangan tahu ujung-ujung. Nah, jadi macam itu. Bapak Ibu, ada soal yang lain? Ada ya? Itu saja mungkin. Cuman kita tentunya ke depan kita rubah sikap kita dari yang selama ini malas berwudu, rajin berwudu. Enggak sudah kok. Amalan ini ringan. Cuman masalah Leicester. Kami lah bobodak gencula terpasang pulau, kaki nak melangkah lah. Situ pulau angin nak kelu, bapun caro. Ya lo penangin cako, wudu awak balik. Sebab mulut orang bergencu, orang tentu mani kecil. Muka orang berbodak, orang tentu sonang hati memandanglah. Tapi muka orang yang berwuduk pasti sojuk pandangannya. Ya mak, dulu kan wuduk daripada bodak. Jadi ke depan sekali lagi berwuduk bukan hanya ketika mau ke masjid, berwuduk bukan hanya ketika baca Al-Quran, berwuduk bukan hanya ketika mau sholat saja, tapi segala aktivitas kita, nak ke ladang, nak ke kantor, bahkan nak lolo pun, mari kita pertahankan wudhu. Itu saja amalan dan kajian kita dengan pada subuh ini. Semoga kita semua satu barisan di akhirat nanti, yaitu yang disebut dengan barisan ghurru muhajjalin, di mana mereka bersinar menuju surganya Allah Subhanahu wa taala. Fatabiru ya ulil absar la'allakum tuflihun. Mohon maaf bila itu hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.